Angni vhø̀mrì dvpvt júrøtna we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø tø̀ìe. Ya nvrá dòng taq shøq angni vhø̀mrì nø vshø̀m shvlá shvngøt ni taq shøq angni vhø̀m we nv̀mbù yv̀ng mvrìng kèní mèceng bù. Vshø̀m shvlá 19 ni taq shøq angni vhø̀m we bùdó Sing Antoni boda yv́ng vl we pè ngwācà kì. Ya nvrá dòng taq shøq angni vhø̀mrì shvngbe dvpvt vjúrøtnalv́m wàí. Nøngmaq rvcv́ng cèrì kaq svng èmv́n yv̀ngshà rvtø̀ kèní dèni dèyaq høqshaq roqgvl we jejú vdòng pàmvrà cè cúnshì lú nì rvt vkàngpè jejú svng oqà wàìe. Cv́n dvtut vzv̀nglap cúnshì we lvpat taq gø gvrayí roqgvl we jejú vdòng shiqshv̀n mòngzø̀l nø walv́m bv̀nlì rì dì we tvrà rv̀m taq gø gvrayí roqgvl we jejú vdòng pàmvrà cè cúnshì laq lú nì shèmv́nà daqshà. O vkàngpè gvray svnge, ya nvrá dòng taq shøq angni vhø̀m we nvcǿ nvcèrì dèni høqshaq mòngzø̀l dø cúnshì lú nò dø dvkøm dvtéò we pè angmè maq svng gø shèmv́nàò. Shøq angni vhø̀m we nvcǿ nvcèrì nvng chø̀m vsvngrì shvngbe svng pvlacè jejú ìshutrì vtōshì laq lú nò. Chø̀m vsvngrì shvngbe svng shèmv́nà daqò. Shvngbeí pvlacè jejú ìshutrì vtōshì laq lú nò. Shèmv́nà daqò waì nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnímshàìe. Amen.